Sucio o no, quiero escuchar tu perspectiva. Hicieron contacto fuerte Justin Barcia y Jett Lawrence ayer durante el main event, en las vueltas de apertura de la segunda carrera. Hay dos puntos de vista. Uno, Jett Lawrence está intentando cortar la curva para intentar ponerse al lado de su hermano Hunter. Y el segundo punto de vista es que Justin Barcia está intentando cerrar la puerta para que Vince Freeze no le pase, como pueden ver aquí. Jett se demoró mucho tiempo hasta levantarse, ya que el impacto fue demasiado fuerte. Al final del main event, Justin Barcia se acerca a Lawrence a preguntarle que cómo está y parece que le pide perdón. ¿Cuál de los dos puntos piensas que fue el correcto? Déjame saber en los comentarios culpa de quién piensas que fue, de Jett Lawrence o de Justin Barcia por entrar muy agresivo.